Былыргы дьылым быстары мындаатын быдан ынара өттүгэр урукку дьылым охсуһуулаах уорҕатын отуйунара таһаатыгар ааспыт чылым анысханнаах айдааннаах күнүн адьсанара таһаатыгар куоппут чылым кудулҕаннаах кудан өлүү уорҕатын куоһарыылаах хонноҕор киһи аймаҕым кэпсэтэн билсэлигинэ ураан хайсаха мурха сонноохторум ууньумаан тыллаахтарым уһа тулуҥахтаахтарым утарыта көрсөн ол бу дииликтэринэ ичээн эттээхтэрим куодалаах уҥуохтаахтарым ойуун аймахтарым одуулаан көрүлүктэринэ сирие хотунум сиэрэй тиҥ тиҥилэҕин саҕаттан тэнийэн тэрэбээн үүнэн үөскээн сачырыта басарыытын тиэрэ тарпыт курдук сарабайа үүнэ сыраадьа улаатан испитэ эбитэ үһү. Ол курдук тоҥолохтоохтору долгуйбат, баттыалаатары маталдьыйбат, баараҕай таһаалынан, туруу чухуй хара буоруму туруу дьааҥынан тулаланан, араат байҕалынан арҕастанан, уолбат муоранан улаҕаланан, сэттэ иилээх саҕалаах сирьян дойдубун силиһинэн силбиэһиннээннэр, отуунан тоһоҕолооннор, маһынан бааччаннар, хардаҥ хастары, халыҥ хара тыалааннар, охтон баранар мастаах, уолан суоруйар уулаах, хагдарыйан түҥнэр мутукчалаах, ол кураҥнаан түннэр сүөһүлээх, ороһулаан төрүүр киһилээх орто туруани дойдубун сол курдук оҥорон тутан испиттэр эбитэ үһү. Сергей Степанович Васильев Борогонскай Мөҥүрүүр бөҕө олоҥхотун кыра эрдэхпиттэн сөбүлээн олоҥхолуубун. Олоҥхо диэн тугуй? Олоҥхо диэн биһиги бары билэрбит курдук сахалар саамай киэн туттар фольклорбут сүдү чыпчаала буолар. Саха суруйааччыларыттан бастакыннан Сергей Степанович Васильев Борогонскай оҕолорго анаан олоҥхо суруйбута. Билигин биһиги Сергей Степанович Васильев Үөлэн хардааччы олоҥхотун истиэхпит. Чэйиҥ эрэ оҕолор, олоҥхолоон иһитиннэриҥ эрэ. Үктээтэр оҕуллубат, баттаатар матҕалдьыйбат, орто туру баран дойду тупсан тарыллан үөскээбит эбитэ үһү. Ол дойду 99 ыралардаах эбит, 88 араҥас ньүөлэ алаастардаах эбит, 77 сиэтиһэн киирэр силээннэрдээх эбит. Халыйан киирэ халдьаалардаах эбит, хаймыылаан турар хайалардаах эбит, охтон бараммат уһун дьылҕан мастаах эбит, уолан көҕөрүөбэт араас өлүүгэ уулаах эбит, ойоҕолоон тахсар уоттаах күннээх эбит, кэтээн киирэр килбиэн ыйдаах эбит, араҥас суол сөрөлдьүттээх эбит, үргэл суол сөрөлдьүттээх эбит, сөҥ сүөгэнэн сөлүргэччи тамалыы турар сүүс сылаалаах, араҥас илгэнэн оллон биэрэ сытар аал луук мастаах эбит, Алыҥарын дыта саарбыт толоонугар түрүөтэ тохтообут, кырдалыгар кыталгаллаабыт, морутугар мордута мустубут, көлүөтүгэр кончаҕа үөрдээбит дойдубут. Сыһыытыгар сыспай сиэлээх сытайын үөскээбит, хонуутугар хороор мустаах хойдон үөскээбит дойдубут. Илин диэкиттэн сиэр сылгы сиэлээх кутуругун сэлиэ баттаабыт курдук, сиэлээх дэлбиргэлээх сиэги манаартык сэллэн киирбит эбит. Бу дойду Улай киинигэр Улуу Ньууругар Доргуйа баай тойон Ньиргийэ баай хотун диэн оонньордох эмээхсин унаар буруону субуйан олорбуттар эбит. 30 охтоох тоҕус туохталаах, унньун ылан аттаах тэргэн тиит саҕа биирдээх, тиит дьиэһиҥкэй диэн соҕотох уоллаахтар эбит. Ол уоллара холун этэ хойдуута, сиһин этэ ситтиитэ, оонньордох эмээхсин уолбутугар кэргэн ылан ыал буолар ыратын киһи буолар кэскилин тэрийиэххэ диэн Сабаҕалай баай оҕонньортон Сабыйа баай эмээхсинтэн төрөөн төлөһүйбүт Кыыс Лэмэнтий диэн дьахтар дьүһүнүн көрөн төннөргө сулуутун сураһан чугуйарга соруммуттар эбит. Тиийдьиэҥкэй айаннаан истэҕинэ иннигэр сырҕан эһэлэри иилбит, кэннигэр бур тойохтору сүкпүт. Айыы диэҕи алыс улахан, абааһы диэҕи адьас атын, хаптаайы кулгаахтаах истибэтэх, хара харахтаах көрбөтөх күтүр дьаалы түһэр эбит. Оттон ата сиргэнэн тула холоруктаан туй боротугар диэри тоҕо кэспит эбит, иһирик тыаны элбэһин ходуулун курдук илдьэ кэспит эбит. Итиниэхэ тиийдьиэҥкэй суол иччитэ субуманы буоллаҕа дуу, абааһы оҕоторо албаһа буоллаҕа дуу, ити күтүрү өлөрөн иннибэр илбии сиэн кэннибэр кэнтик охторон бардаҕым дии санаата, күүһүн киллэрэн күөстүү үлүннэ муҥуту кыһыран муннун тыаһатта. Көһөр буһу, көһөр буһу, тоҥ көҥөр тус бэйэҕэр доһоробо буолуһун. Бу миһин оту тоһороһохтоҕо тоҕус туоһахтаһалаһах оллоҥньаҥ уланаһат Таһах тиидьэһэн киһи киһи буолар кэскилэбиһин урааҥхай буолар олохпуһун оҥостоһо баһараһан иһэбин. Самантан тус соҕуруу олохтоох Сабаҕаллай баай оҕонньор аҕалаах Сабыйа баай эмээхсин ийэлээх Кыыс Нэлэмэнтэй тыытын ыйтан чаҕыйа сулуутун сураһан чугуйа баран иһэбин. Ол дьахтар аллараа дойду атамааннара аатын ааттыыр буолбуттар үһү, үөһээ дойду дурҕаччылара өҥөйөн көрөр буолбуттар үһү. Онон ыксыылым, тойон убайым ол дьахтар айхлан биэрэргэ көмөлөһөрүҥ буоллар, умнуллубат махтал өлбөөдүйбэт үтүө буолуо этэ. Көһөрө боһом, көһөрө боһом, бу соргулаах соноҕос куну сууларыттан хамын тутаһан туурарыгыттан көрдөөхөм. Тэтиэнэххэ тэҥнээх, күүстэххэ дьүөрэлээх киһи эбикин. Дьэ, ол гынан баран ити кырдьык, этиэн сананан барар дьахтаргын элбэх ситэлитии дьахталлара буолуо, суо дойдуттан сураһар дьахталлара буолуо, дьону бэйэм билиэн ойоон, Мин күн сиригэр көмүскэс буолар төлкөлөөх буолуохтаахпын, айыы дьонугар абылар буолар аналлаах буолуохтаахпын, ону оноротон ончу чугуйбаппын, аадьыс аккаастаммаппын. Дьон ойоон, онно барбыт киһи, урааннаах айан очугугар оҕустара тэмтэргэннээх суол тэхтэригэр тэптэрэ сирэ буолуо. Онон бара күмэр кыайын тилийэ буолбут кырдьаҕас сиэлээх аҕабар баайын-дуолан быһар быһаҕаһын баайан биэрэн аһыыр астарын хааччыйахтааххын, таннар таҥастарын тэрийиэхтээххин, Ону киирэн ийэлээх аабыттан сөбүлэт. Ол ыйтарга бэккэ сэрэнэн туран ыйытаар. Аҕам оҕонньор олус куһаҕан кииннээх буолуоҕа. Толооргуй тэйэ торуоска дуһугунан тобулан иэҕэ, тайах маһынан далбаатаан таһаарыаҕа. Дьэ сэрэнээр. Көрбо, көрбо, абаҕалатар абаҕаһым, аҕалатар аҕаһым, Мойбор дьолу оҕонньор, Үс барахара күлүккэһэр үһүҥэһэр сүгүрүйэр буолаһабын. Анык сыылыҥ доргуйа баайты, ньиргиэ баай хотон көтөрдөр тиистэрин милэтэ, көрдөр харахтарын дьүккүтэ, тэргэн тиит саҕадай биирдээх тиит дьиэһэҥкэй кэлэн турабын. Мин сабаҕаллай баай оҕонньор сабыйа баай эмээхсин тулаайахтарыттан туллубут быардарыттан быстыбыт кыыс нэлэмэн тайы ойох ыла бараары сылдьабын. Онно эн уолун үөлэн хардааччы тойон убайым тустаах суорунньунан барсыах буолар. Көрүмэ! Мабайкаан Аллах! Баайгар баһыйтаран, үпкэр үттэрэн, ити мин биир быах курдук тура суоллаахпын, туора көрөҥҥүн сытыы тыллаахха быһа эттэрэн, уоттаах харахтаах хамса көрдөрөн, дьэлэккэй көстөөрү бастакы айылаар кэлэн туран дуо? Тиэр бол! Икки харпар көстүмэ! Ити мин уолум төрөөбүтүгэр эн ыйылахан оҕут ытан ураҥ устахпытын үргүттэ. Сыспай сиэлээхпитин кыылаатын үрэх бөҕүрүйбүттэрэ, кыраай таҕа кыйдаабыттара. Онно кэлэн алуурдаах күҥүтэр улуурҕаабыта буола, ыксаллаах күҥүтэр ыалырҕаабыта буолтараат. Тэр болуҥ, ранан ырданын, туспунан дуйданын. Көрбо үөдэнин өҥөйбүт саһын моҥобут күтүрөстөх кыырдаҕын тугун сүрэй биһиги оҕобут киһи буолар кэскиллээх саха буолар саргыллаах буолуох тустаах этэ. Мин бэричүй түлү түһү түһү кэпсээбэккэ сылдьыбытым. Танара хаанньыстыма, түҥнэри сүргөхтүнүмэ. Саатар эрэ барыстын, алдьархайын сабыстын, өлүү үүтүн биэлэстин, төлкө былдьастын, дьол көрдөстүн. Эн айанныы тур, аара айын да көрүстэххинэ, абааһыны да көрүстэххинэ, үөлэн хардааччы быраатабын диэн ис. Мин суодарҕаан сураҕым суол устун чугдаарбыта буолуо, албан дьаахаатым аартык устун дьаҥсайбыта буолуо, иннинэн сирэйдээх иэнньэ тардыаҕа, кэннинэн сирэйдээх кэдэрги чымарыйыаҕа. Мин ону 30 хонон баран барыаҕым, аары сиппэтэхпинэ тэҥҥэ тиийиэхпит. Аламай күн анныгар айан төрөппүт аар тойоноҕум. Көмүс чопчу сараххар күлүктээн үөскэппит күбэй хотун ийэм. Дьэ, этэр тылым эгэлгэтин икки кыра чуор кулгааххытынан истэн олоруҥ эрэ. Ыкса ыалгытыттан, чугас доҕоргутуттан, майбар дьолу оҕонньортон үөлэн хардааччыны тустаах суорумньунан илдьэ барыах буоллум. Онно оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ дэлэй баайгыт дириҥ уйгугут аҥарын биэрдэххитинэ сатанар буолла. Дьэ санныбат саргыбын санныбар сүктэрин түспэт төлкөбүн түөспэр көтөхтөрүҥ. Аргыардаах суолу ыйар кэмим кэллэ, тэмтэргэннээх суолу тэрийэр кэмим буолла. Ол үөдэнин ойбут, ойуурга бүгэн улугурбут, түбэҕэ бүгэн түүнүгүрбүт үөдэн оҕонньоро тугу туһалатан кэпсэтэ сылдьаҕын? Киһи аймахха кэргэн буолан олорон сыныыр дьахтар буолаҕына онто да суох. Биһиги дьахтар көмүс суорукпутугар көҥүлүнэн кэлиэҕэ. Хатан түргэнник хамнах охсон бары тардый. Уурай, күтүр өстөөх, уруккуттан даҕаны ордук тылгынан чугас урууларгын чугаспат гыммытын, ыкса ыалларгын ыалдьыттаспат гыммытын, Дьахтар санаата аһынааҕар кылгас диэн итини этэллэр ээ, үөрэн хардааччы диэн үтүө киһи үөскээбит дэһэллэр. Өрө уунар өргөс гыныахпыт, туора тоһуйар батас гыныахпыт, ырааҕы ситтэриэхпит, толуну таһаттарыахпыт. Ол кыыс Нэлэмэнтэй диэн дьахтары ураты дойду удьурҕалара суруур сурахтаахтара, атын дойду адьырҕалара туоһулуур сурахтаахтара. Сырыы сындаалааҕа айан алдьархайдааҕа туһаайдаҕа буолуо. Тойон убайгын туустаах соорумньу халыҥ хахха гына илдьэ бар, оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ эдэр баайгын илдьэн бэриллиэ. Саалаахтан самныма, өргөстөөхтөн өлүмэ, кэргэн булаҥҥын киһи хара төрдө буол. Хантан ханна кимтэн киҥнээх күн оҕото көһүннүн? Туох дурда хахха буолар туспа олус долон бухатыыра кэллиҥ. Үөһээ биистэр оҥойон күүс өттүлэринэн көмүс чыычаахпытыгар күтүөттээри үрүҥ көмүтүн бүрүкээн олороллор. Барарга баҕаны үүтэ баранан, кэлэргэ кэлии үүтэ бүтэн, көмүскэстээх күн улуустарын күүтэр, күн уһатан хоннук ыытан, энньэ сылгы ирдэппитэ буоларобут. Көтөх тирээбилэ кэлбэтэ, сүүс эбилэ көстүбэтэ. Хайаан, сон дурда буолар, халыҥ хахха буолар. Күн улууһун күүстээҕэ айыы сирнаатаҕа кэбитин буолаарай? Мин Доргуйа баай тойонтон, Ньиргийэ баай хотунтан төрөөн төлөһүйбүт тэргэн тиит саҕадай биирдээх тиит дьиэһэҥкэ кэлэн турабын. Бу иһигэ кыыс Нэлэмэнтэй оҕоҕо татыытын ыйтан чаҕыйа, сулуутун сураһан чугуйа кэлбитим. Ону үөһэ уола түһэн урут бүрүүкээбит. Мин холум этэ хойдо илик, сиһим этэ ситэ илик киһибин. Ону үс хонук кырытан, уруутугар сырытыннарын. Көрө боһо, көрө боһо, бу миһин үөһэ уолна кыһытаһа, үстүнэ күн охсуһаһан, үрүтүдэһиммит өһүлэтэрэн, алын тирэхпэһин алажаттаран олороһобун. Айыы дьонуттан аһыныһы кэлэбэтэҕинэ, күн дьонуттан көмүскэһэс кэлэбэтэҕинэ, аны бирдэ охсуһан айым сиригэр уҥуохпун туттарыһам буолуом. Дьахайа эн кэтэхтэрэ буолар, сүүс өйбүлэ буолар киһи кэлбитим буолаарай. Маста тардыһан боруобалаан көрүөх эрэ. Эн үөһэ уолун кытта тулуйан турулаһа соққун, кэтэһэн көрөн баран көмөлөөн көрөхпүт буолуо. Сүнжаасынан хайаҕың уруута орто ойдуттан айыы-маҕан ойоҕолон аалутаттан ыал буолбутун билэҥҥин күн улуһун кыһыгар күүс өттүнэн күдөттөн астаан кэпсэтии кылгас, кэлби сон хаҕыс, төннөс! Оо, бу орто дойдулар элмэниктээхти буолар эбит. Аан дойдулар хаары киһилээхти буолар эбит. Ити хараар хааннаах, уоһар уохтаах ньылбараҥ уоллар дьахтар талаан биэрээрилэр. Дьабаҥҥын хойдоон. Эти тылын иһин эҥин сырылам, ээххин итидэн. Арай көрдөөҥүн кулукка курдар кулут уол буолуоҥ буоллар, илдьиккэ сөрөр элэс хара буолуоҥ буоллар, сыргырыыр туаануру тэмэрдирэ дьоло. Чэ, ээххин тус! Кыйбыттар кыйа туруохпут, өрөгөйдөөбүттэр өрөгөйдүү туруохпут. Дьэти кэнниттэн уруулахана буолар, үөрүүрдүгэ буолар. Отут хонугун күөлээн дэйистэ таһыахтаан баран, эннисэ сиэттэрэн, өлүү сүөһүрдэрин, кыыстарын сүгүннэрэллэр. Үрүн күн сиригэр үөһэттэн түһэр үргүөрү үтүлүнэн бөлөөнньөн айа аймаҕы дойдутугар алараттан тахсар аргыары атаҕынан саба үктээн. Хара тыа устун хаҥыл ханныылаан, үс үрэх баһынан үрүҥ түүлээҕи үөрдээн. Ортаан ийэ дойдуга унаар борону субуйан, кэнчээрини кэҥитэн киһи төрдө буолан олорбуттар эбит үһү. Көмүс үүтүн өлбөдүппэккэ күн сирин күрүөлүү туруохпут, айымаан араҥаччылыы туруохпут. Уруй! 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 Саргыларда сахалыра омуго сайда үүнэ сандарыя туругу өлбөт сүппэт өрүгэ онньуту өрү бирге мэлдьити онньоҕу. Дайда.